Баршаңыз маған көмектесіп отырыңдар, я? День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропан. Это праздник, сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Баршам в бриге. Ни ночь у мартеновских печей не слыхала наша родина очей. И ночи, и ту трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на листах. Это радость, со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ай-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по России. Пол Европы прошагали, пол земли. Этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропан. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Мирасбек Жанов. Бүгін кешір қайыр. Рахмет, рахмет баршаңызға. Кешір қайыр жобасын ашып берді. Құралайым менің. Бәрекелді. Кезегенді жанкүйерлерде көрермендер, дауыс беру ашық. Бастаймыз День Победы әні ұнаса, Мирас Мырзаның орындаушылық шеберіне жоғары баға берем десеңіздер, ұпай сандарыңызды аямаңыздар, жомарттықты атыңыздар, кеттік, басталды. Құрметті менің, сүйікті менің, жанкүйерлерім, құтайдасыңдар десем. Дұрыс, дұрыс, әдемі, тамаша, мен жеңіске деген алғашқы қадам осындай болу керек. Дауыс бердіңіздер ғой, рахмет, қошеметтеріміз. Енді брейк ауыз сөз әріптестер тарапынан. Құралай ханым, қалай День Победы, жеке дара ән шырқап шықты Мирас Мырза, қандай баға бересіз? Мен тіпті қарамай айтып, сразу 10 деп қойдым. Себебі деген, 100 деп та қоюға болады. Қандай керемет дауысымен осы әнді орындап шықты. Солай ғой, достар? Солай, солай. Бірақ мен өзіме шын керек, онша көңілмен шыққан жоқ. Егер де кішкене дайындалып, жақсылап нақышына келтіргенде, тіптен жаруға болатын еді оны. Мирас ағамыз бір Құралай әпкемізге арнап, махаббат жайлы айтып айтқан сияқты да, Құралай әпкеміздің түріне қарасақ, бақыттан басы айналып отырдық. Мен баянға айтам, махаббат жайлы айтып айтқан жоқ қой, деп. Одан кейін барып, барлық тұрған кезде Құралай ханым тұрып, сендерде тұрыңдар, сендерде тұрыңдар, деп қой. Түх, қандай, Құралайым менің, Құралайым. Баян, сенде солай жасын жәрем. Жеңісті, жемісті күндерін көп бола берсін дегім келеді. Саған ең керемет шағы қойды. Рахмет, рахмет баршаңыз, көп мақтап жеріндер мені. Жақсы, енді ұпай сандарыңызды қойып өтсеңіздер. Дауыс береміз, ұялы телефон жүктеме ашылды. Олар бәрі қойып тастады дейді оннан. Сонымен әріптестерде дауыс берді, енді экранға назар аударамыз. Жанкүйерлердің ұпай сандары қандай болды екен? Бірге тамашалайық. 9.18 тамаша. Және әріптестер тарапы. Қандай баға берді екен? Оу, 9.18.
19.16. Мирас мырза, рахмет.